Setting up for the beach. Everyone's there. Big sis right there. Frutos do mar. Esse mais deve estar a fazer demorar porque pensa que nós estamos de eveta. Eu não estamos de eveta. Eu seria que estou. Daí sempre porque eu sabia que quem propõe na hora, então fui eu. Eu sabia que tinha que gerir isso. Fui ao fundo do algum. Já aconteceu ali? O que aconteceu? Chegamos ali na boa, viramos a velha não anda. Carregou-se, pôs-se no carro. Pá, viramos. Mas eu primeiro, eu estranhei, onde eu parei o carro, o terreno rachou. Assim, está vendo? Um vizinho, não sei quanto. Estou aqui, não sei quanto. Carregou-se a mãe, pôs-se no carro. Ao andar um bocadinho, inteirei. Ele já não está a entrar na cerveja? Nada, para cá do coisa. Mas hoje posso violar, pá. Uma vez a outra. O jazigo é forte? Yeah. Não sei, não é nada. Aqui depende do jazigo. Estás a ver, né? Yeah. É só pegar. Vale a pena. Veja ela filma como. Yeah. Wine. Yeah. Okay. Recording. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can't show.
Oh, negalo mo. Sinigalo mo rin. Indian Ocean. Here. Yes, Zambia. Quelimane. Yes, yes. Woo! Yes. It doesn't drink beer, but I drink. Baranga. Barriga. Barriga. Barriga, yeah. Quelimane City, Zalala Beach, Indian Ocean. Yes. Thank you. So, Yeah. Talvez está com aqueles chocolates ali. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need is some better days.
Manica. Isso não se faz. Cada moça também tá a se fazer demais. Tá em dia, cara tá em dia. Essa gaja é rara, nunca vi na via. Ela tem razão, por isso tá fazendo mania. Mas ela já sabe que o bicho tá na mira. Yeah, it's a big shot. Good. Conta aqui, entra aqui. Está. Outra. Ela é linda. Good. Padrinho. Vou te dar uma dica. Estás a levar ovo, mas não me complica. Pessoal não, Instagram não, Facebook não, WhatsApp não. Como é normal, já não tem sentido. Jean Samuage lança a flecha do cupido. O gato está a duplicar a minha arte do sítio. O yeah, good. Agora nós três. Espera daqui a tirar com o outro fone. Good. Yeah. Espera, wait. Para tá. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade. Pasti bingung. No dapat. No bueno. No bueno. You have to help out your neighbors. Okay. Okay. Ba. Basi. Sige kupita ku Nampula pano tangu kuditi because no passeat Nampula. At the Nampula airport now, about to set off. I have some dramas, passport controls, and then some what was that, baggage control? Baggage control. Try taking some fish and taking Malambe, Bobot.
But they said apparently you need some kind of documentation to take it out of the country. So just family. But so far we're alright, enjoying the juice. I'm gonna go and check in soon. Yeah. And then off to the UK to face the Coronasia virus. Alright, peace out. Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.